ada di kebun, ada kolam ikan yang tidak diurus. Ini spotnya guys. Oke, selamat sore. Kita mulai mancing ya guys. Ini acara mancingnya sore. Kita mancingnya, acaranya ini di kolam tidak terawat. Kita pakai umpan cacing. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Belum ada sentuhan nih guys. Mungkin jarang nih ikannya. Makan guys. Cuma di bawah. Tenggelamkan, tarik, set. Double strike guys. Double strike guys. Ternyata isinya ikan nila. Ternyata ikannya pada lapar nih. Iwaknya ngelih. Kita coba kembali.
Coba kembali, langsung disambar guys. Wow, lepas ternyata, lolos, masuk. Wow, pas lagi guys. Ternyata ikannya nyambar, langsung nyambar. Ini langsung serang saja guys. 1, 2, 3. Wow, strike. Ternyata ikan nila. Kita coba lagi. Langsung saja. Wow. Kita coba lagi. Hilang rupanya. Guys. Besar sekali guys. Guys, ini ternyata ikan bawal ya guys. Kita coba lagi, keberuntungan kembali. Ternyata ikannya ganas-ganas sekali guys. Langsung saja guys. Wah, lepas. Coba lagi. Langsung dimakan guys. Langsung hilang. 1, 2, 3. Ternyata ikannya terlalu besar guys. Mata kailnya terlalu kecil. Oke, kembali. Langsung goyang. Sit. Wow. Keras sekali guys. Tarikannya guys. Ikan bawal. Ada giginya loh guys.
kita coba lagi bukan uleh. Ternyata ikannya banyak sekali, langsung menyerang. Lepas mas bro. Mari kita coba kembali. Sudah ditunggu ikan langsung hilang di bawah. Besar guys. Besar guys. Oke, kita coba kembali. Di bawah guys. Belum ditelan. Coba kembali. Hilangkan. Oke, mungkin dapat yang lebih besar guys. Nah, di sini banyak sekali ikannya, langsung hilang guys. Pas rupa-rupanya guys. Ikannya kelaparan guys, rupa-rupanya hilang. Dapat guys, lepas lagi. Kailnya terlalu kecil. Oke, terima kasih telah menyaksikan video saya. Semoga menghibur. Ini alat mancing saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.